Presidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos ta papia un tiki di e Caribbean Age Group cu tuma lugar e weekend aki na Centro Deportivo Guillermo Proximo Trinidad. Nos invitadonan pa awe ta señores Enrico Pitanella kende ta e coach di seleccion di atletismo y nos tin hunto cu nos tambe den e prome tanda Tyrell Wanga cu ta un di e atletanan, un di nos seleccionadonan. Den segunda tanda nos ta bay tin Naomi Richardson cu tambe ta den seleccion. Nos ta bay un time out cortico asina ki nos bin bek nos ta combersando cu tanto Tyrell y Enrico. Televidente danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku señores Enrico Pieternella y Tyrell Wanga. Nos kuminsá ku Tyrell. Tyrell, prome biaha bo ta partisipá den un Dutch Caribbean Age Group? No. Di kuantu biaha esaki ta? Mi ta kòrda si bon bon. Dos biaha por ta? Dos, tres biaha kaba? Si, esei ta dos. Komo a bai bo biaha pasá? Esei bon. Si? Bo a brinka algun medalha? Bo a gana algun medalha? Si, mi a gana di tres. Tres lugar? E biaha aki bo ta hasi mihó? Si. Bo ta prepará pa hasi mihó tambe? Si. Ey, mi ta imaginá bo ta tren duru, right? Bo coach mester tren boso? Si. Kuantu bes pa siman bo ta bini? Mi pa train, ne, kuater, kuater, kuater bia pa train. Pa kua, pa kua skol bo ta kore? Òf bo ta, bo ta, bo ta, bo tin, bo ta train atletismo? Pa kua team? Olympia. Olympia? Kuantu muchu bo sta den Olympia? Si, si mi no sa bon. Basta? Si. Kuantu muchu nos tin awor ki aktivo, Enrico? Aktivo, aktivo, aktivo mi ta kalkula den, osea pa Olympia lo ta, e ta varia entre noventa pa shen dies, pero tin mas ku den otro, otro clubnan tambe ku ta varia entre sesenta pa ochenta. Kuantu muchu bo tin total bo ta kalkula? Ami mes? Total no, tin na Aruba. Total ku lo ku lo ta bezig lo por ta entre tres, tres shen sinkuenta pa kuater shen mucha. Por mas? Ku se por mas. Di, mi ta bisando bo di e chikito chikitonan bin te na e grandinan. Grandi di diesdos aña pa bo, den e kas aki? No, mas grandi, binti bai ariba, senior, masters. Kuatrocientos so? Nos tin komo kuatro, seis mil atleta, seis, seis mil mucha ku ta bayendo lagere skol awor aki nan, sinta mas, komo lo bira mas? Pues esei ta bo merkado. Sí. Esei ta merkado, si, si, si ta. Ya aki ta pasa hopi, hopi nan ta gusta nan futbòl, nan otro, nan vòli, nan landamentu. No, no, mi ta komprende esei, bo sa, mucha dado momento ke hasi tur kos, bo sa esei. Sí, sí, sí. I loke nan gusta mas nan ta keda mará na djele. Pero nan mester haña posibilidat, pasobra mi ta kere si, si bo, si tur mucha ta konsiente ku atletismo ta e moeder bon, e mama di tur deporte, nan ta brinka tempu kinen. Bo ta gusta otro deporte fuera di atletismo? No. Bo ta gusta saki hopi mas? Bo ta, bo ta gusta saki hopi mas? Kua skol bo ta bayendo? Kudawecha. Kudawecha. Kuantu klas bo ta? Vijfde. Vijfde klas. Ah, shit, bo tin par di aña bo bayendo na skol. Na skol, bo tin, bo, bo amigonan na skol, nan ta igual ku kore? Of igual ku kompetí? Tene no. Dikon bo sa invitá nan no? By the way, esei tambe falta un tiki. Bo sa un promoshon duro tras e koki? Sí, sí, ya, esei tambe loke nos ta bezig kuné riba Facebook pa boost up e Dutch Caribbean aki pa mayoria hende por bin wak kiko atletismo ta enserá tambe. Tremendo. Televidente, laga nos bai pa time out kòrtiku esaki dia. Ora nos bai, ora nos bin bèk nos den segunda tanda nos bai tin huntu ku nos tambe Naomi Richardson. Televidente, danki pa pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Naomi Richardson den segunda tanda aki. Nos ta papia na hulandes ku nele. Naomi, hoe hoe lang zit je hier op Aruba? Bijna een jaar. Bijna een jaar. Je woonde eerst in Nederland, hè? Ja. Deed je iets aan atletiek daar in Nederland? Nee. Nee? Gewoon wat je op school kreeg, deed je? Ik deed ook basketbal. Basketbal in Nederland. Hier? Wat doe je hier? Alleen atletiek. Alleen atletiek. Hoe vind je het? Ik vind het heel leuk. Ja? Ja. En hoe zijn, hoe zijn je, je, je vorderingen? Gaat het goed? Ja, gaat, het gaat best goed. Ja? Wat, wat is je sterkste punt? Hoog. Hoogspringen? Ja, je hebt lange benen. Je kan, je kan echt, echt hoog springen. E ta bon, e ta bon den, den Blumenthal? Sea, ayera e ta riba un cuarenta i ocho, el a yega te un cuarenta i cinco, pero den un careda cu el a bula caba anterior, el a yega te un cincuenta, un E ta bon? cincuenta i E ta un. bon pa su edad? Sí. E ta bon mes? Sí. Great, great. Awor, kiko bo ta bai hasi pa yuda bisa caramba? Mi ke yega un sesenta. E por yega un sesenta? Por yega un sesenta, por pasa un sesenta mes. Sí? Sí. Tur cos depende e dedicacion cu e. Tuma ariba djele, su trainen apart, su extra training, su krachttraining, pa traha riba su jump power, tur eseinan, e por yega unda ku e ker yega. Si e ta bisa oke mi ke dediká ariba hoogspringen, e por e por wòrdu asina. Hoeveel uren per week train je? Elke dag train ik ongeveer 2 uur. 2 uur? Hier, hier, hier in de stad? Nee, in In Dakota? Maandag, woensdag, vrijdag en zaterdag train ik in het stadion. En dinsdag en donderdag bij mijn coach en Wie is je coach? Meneer Dorotal. Dorotal. Ja, great. E ta otro, e ta otro. E tambe ta otro club. Tur lo tur e atletanan ku mi tin ta di diferente club. Great, great, great. Hoe vind je het om in de selectie te zijn gevallen? Sí. Hoe vind je het om in de selectie van Aruba te zijn gevallen? Ik vind het heel leuk, ja. Ja? Eerste keer dat je zoiets meemaakt? Nee, want vorig jaar zat ik ook in de selectie van basketbal. Van de school? Van basketbal. Van de school of van een competitie? Van een competitie? Van een club. Ja? Ja. Great, great. Atleta no sin dinamica. Si. No? Imagina mi cu ta tractor mucho lang con zo. Di Hulanda tin hopi disciplina, Si, Hulanda tin Hopi disciplina disciplina, hopi disciplina. Den top. Si. Kico bo falta? Kico bo falta kinan pa nos yuda nos mucho mas? Loke ta falta ta poco poco material mas pa mi por of pa e coachnan traha ki muchanan manera manera debe ser. Ki tipo di material? Ya, bo por you name it. Ya, materialnan tin ku wordo vervang, materialnan tin ku wordo vervang. Un fitness local, nos bisa ku atletismo por hasi uso di djele, nos atletanan di atletismo por hasi uso di djele, algo apart. Hordennan mester wordo drecha, si nos haña poko start block, e kogelnan wordo drecha. Tin cierto puntonan ku tin ku bin dilanti pa pa nan por wordo ehecuta. Tur loke bo a hasi awor, cuantu siman bo ta bezig ku muchanan aki? Mi tin por lo menos 12 siman bezig ku nan. 12 siman. Loke bo a mira den prome siman y loke bo ta mirando awe, ki ta? E ta un progreso grandi pasobra djasabra ta tin un atleta a acerca mi di cu mi, meneer, e va bien pero bo trainer ta yudando pasobra el a drecha su personal best ariba verspringen. Bon, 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 Y bon. esey, y esey ta loke ami ta wak pa anan haci tambe, pa nan por bay dilanti. Mi ta prepara bo data di tur e muchanan. Si, corecto. Bo tin data di tur e muchanan. Ken tene bay pa bo? Esaki nan ta meneer Doratal ta tene, ta tene esaki nan bay, si. Bo sa cu ki ta, esaki ta key. Si. Esaki ta key pa desaroyo. Ami ta pensa riba desaroyo di e muchanan aki. Pasobra si bo no tin informacion, bo tin data, bo no ta Esey, si bo no tin esey, bo no ta para yu caminda. What is je sterkste punt in de atletiek? Hoogspringen zei je, hè? Hoogspringen, ja. En de rest nou? Gaat, het valt mee? Ja. Ja? Welke afstand ren je? 80 meter? 100 meter? 80 meter sprint en Lange afstand? 1000? 1000 meter. Wat is de tijd, 1000 meter? 4 minuut 56. Nee, 3 minuut 56. 3 minuut 56. E ta bon? Si. So e ta tin bo tin 407, 405 y tin 356 so. Wow. Goed Goed sei vooruit sei gegaan. Sei ku bo ku e trainer yudando ku nan ta bahando na tempo constant. Tremendo, tremendo. Me loke ku nan ta bai bin ta confronta e weekend aki nan, den su caso esaki mester ta hopi mas mihó hopi. En bes di 356 por ta un 353, un 350 mes. Televidente, un apelacion na henter fanaticada di atletismo aki na Aruba. Please bishita Centro Deportivo Betico Croes e weekend aki. Dia biernes, dia sabado y dia domingo ta bay tuma lugar e Dutch Caribbean Age Group. Nos muchanan ta bon prepara y manera mi a ripara con nan ta tene e cifra di e muchanan aki, e ta duna bo speransa cu nos ta riba bon caminda cu atletismo aki na Aruba. Mi tin cu na hopi bien. Loke bo sta haciendo aki ta tremendo. Gefeliciteerd met jullie wat jullie doen. Keep it up and never quit. Never quit. Thank you.